Można tu spotkać typowe sikorkę bogatka, jeża zachodniego czy dzika europejskiego. Wśród tych pospolitych gatunków żyje bardzo rzadko spotykany ssak, koty-jeleń. Żeby przyjrzeć mu się z bliska, ekipa musiała o świcie pojawić się w parku, bez gwarancji, że zwierzę uda się w ogóle zobaczyć. Wczesna pobudka jednak się opłaciła. Koto-jelenie to prawdziwi indywidualiści, cechujący się uporem i wybrednością, a ich majestatyczna sylwetka nie przeszkadza w zachowaniu nadzwyczajnej sprawności fizycznej. Zwierzęta przez dłuższą część roku żyją samotnie i tylko w połowie października łączą się w duże stada liczące od 50 do 60 osobników. Okres godowy nie trwa dłużej niż 3 tygodnie, po czym wracają do samotnego życia. Trudno w to uwierzyć. Cóż, życie potrafi być zaskakujące.